The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghnih 23 tho niruk zanlei thawngchimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Nihnih chungah Chinmi sinin rithaisii crystal meth kg 20 leng a ritmi Mizoram palek nih an tlaih. USDP chungtel mino cheukhat cu Japan ah kan in kalter hna lai an ti hna i sac ralkap ah hramhram in an luhter hna. Mandalay ramṭhen Mettaya peng kahdohnak ah sac ralkap 20 leng an thi. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma rat farm bawl ka si. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah electric mei man cu October thla thawk ah pek dingin sac kuttang electric zung rianṭuantu hna nih tualchung mi an chimh hna tiah Chin World nih a ṭial. Tahan sang ummi pakhat nih cun sac ralkap nih electric zung rianṭuanmi hna cu humhimnak an lakpiak hna i electric mei man pe dingin Tahan le cu Tungpin sangmi hna cu an chimh hna tiah a chim. Tahan le cu Tungpin sang lei ah an vak i Kalaymyo sungkip fonh sungah meiman pe dingin tualchung mi hna cu an chimh hna. Meiman a pe duh lomi cu mei kan in phih hna lai an ti hna tiah a chim chap. SAC nih nawlngeihnak an lak hnu in electric zung nih meiman thawh dingin tualchung mi hna cu an chimh hna ruangah kah a tongmi an um tiah theih a si. Kalaymyo ummi pakhat nih cun a ruang tampi ruangah Transformer a rawk i electric zung rianṭuantu hna nih an remh lo caah mah tein i remh a si. Mei a rat caan zong caan hmante a si lo. Nikhat ah suimilam 7 chung lawng a ra tiah Chin World ah a chim. October nili zan suimilam 7 hrawng ah Aizawl District Special Branch DS DSB team hna nih cun motor pakhat cu chekhlatnak an tuah i crystal meth Kg 11 le gram 600 in a ritmi India phaisa in sing 3400 man cu an tlaih. Rithaisii ngeitu hi Chin ramkulh Falam peng Khuamawi khua Ropiang ah kum 37 son of Lalthanga a si tiin Mizoram palek nih an langhter. Bawngkawn Police Station ah NDNPS Act NDNPS Act le Foreigner Act in taza an chuah tazacuai a si. October ni thum zongah khan Lengpui Airport ah Myanmar mi Chin nu Lalremthangi kum 38 sinin rithaisii crystal meth kg 10 leng a ritmi cu palek nih an rak tlaih cang i nihnih chungah Myanmar mi sinin rithaisii India phaisa sing 6500 man hrawng an tlaih. USDP chungtel mino cheukhat hna cu Japan ram ah rianṭuan dingin kan in kalter hna lai tiah an sawm hna i sac ralkap ah hramhram in an luhter hna tiah an chungkhar hna nih an chim. Irrawaddy ramṭhen chung khuate cheukhat i USDP chungtel a simi mino hna cu Japan ah rianṭuan dingin an sawm hna i Cu an sawmmi hna cu Rangoon ah Japan holh nan cawng ta lai an ti hna nain Mandalay ramṭhen le Sagaing ramṭhen i ralkap khawmhsuatnak hmun ah an kalpi hna tiah theih a si. An fapa kalpi, a fapa kalpi a si vemi khuami pakhat nih cun USDP chungtel a simi hna inn ah an kal i Japan kal na duh maw? Atu hi USDP nih Japan ah rianṭuan dingin mi kan thlah lengmang cang hna. Kal nan duh ahcun Rangoon ah Japan holh nan cawng ta lai tiah an sawm hna. Khuakhat in mino pali nga a kalmi an um, pahnih khat a kalmi zong an um. A luancia zarhthum ah khan hi thil hi a cangmi a si tiah a chim. USDP nih Naypyidaw Talin khuapi cheukhat ah Japan nih rianṭuan ding kalternak an tuahmi a um len. Tukum June thla zongah Naypyidaw ah Myanmar Siangku timi ramleng ah rianṭuan ding kalternak company an on i USDP mino 62 hna cu Japan holh an cawng lio. Cu hna chungah mino 12 nih Japan ah kal khawhnak an hmuh cang tiah USDP nih cathanh an chuah bal. Mon ramkulh Ye peng KBZ bank ah tangka a hlammi nu pakhat cu a ṭin October ni 5 zinglei ah mifir nih a tangka 10,000 an chuh i mifir cu an zaam tiah Ye Guerrilla Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. Mifir nih nu pakhat a tangka an chuhnak hmun hrawng hi sac ralkap an umkal ngainak a si i tangka an firpiak lio zongah hi thawngpang hi kaa dang ah an chim ahcun na chim ahcun kan in thah lai tiin mifir nih cun an tlerh. Ye in Cawng lam um khuate sianginn le phungki biakinn ah sac ralkap an um kal tawn tiah Ye guerrilla in ṭuanvo ngeitu pakhat nih Khattit media ah a chim. Tualchung mi hna cu khual an tlawn tikah minung pakhat lawng in khual tlawng lo dingin le suingun chawva i put lo dingin Ye guerrilla nih ralrinnak thawng an thanh. Kachin ramkulh Phakan peng Lungkhin khua number 2 sang um Yatana suidawr cu October ni 5 ah mifir nih an luhhnawh i chiat sing thongruk man hrawng sui an fir tiah theih a si. Minung pali cu cycle in an ra i an hmai an i hup dih. Suidawr hngaktu hna cu an ban an leh hna i hri in an ṭem hna. An lakmi sui dihlak hi cuai khat hrawng a si i chiat sing thongruk man hrawng a si tiah suidawr he neihniam in a ummi hna nih an chim. October ni thum ah KIA, PDF le sac ralkap karkahdohnak a chuah hnu in sac ralkap pawl cu khuachung ah umhmun an khuar i suidawr a luhhnawhtu hna zong hi ralkap an si kho tiah tualchung mi hna nih an zumh. October ni thum kahdohnak ah sac ralkap a thimi an um i KIA le PDF nih meithal zun hnih le motor pakhat zong an lak tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Tamu khuapi Myoma 14 Chongnetci sang ah hriamnam aa putmi Pyusawṭhi panga nih October ni 5 ah innkhat hnu innkhat lut in ngunkhuai an khawl tiah theih a si. Tamu in Awngzei lamchuahnak Chongnetci sang ah Pyusawṭhi cu an rak lut i innkhat ah chiat thong 50 in 30,000 tiang ngunkhuai an kholh hna. Voidang ah hi bantukin an kholh bal lo tiah sangchungmi pakhat nih Zalen ah a chim. Ngunkhuai an kholh tikah kan pek hna lo ahcun an kan tukvelh lai ti kan phang. Cheukhat cu cutik khatik ah rak ra ṭhan te u an ti hna. Tangka hmuhnak a har pinah thil man zong a kai tuk i an kan hal zat in kan pek hna ahcun zeihmanh kan ngei ti lo tiah a chim chap. Cu pinah bicycle aa citmi kum 15 tluk pa pathum zong Pyisawṭhi nih cun an tukvelh len hna tiah tualchung mi hna nih an chim. Pyisawṭhi nih tlakrawh in a ngeitu hna cu tangka tam deuh an kholh hna i thing inn le rua inn hna cu tlawm deuh an kholh ve hna tiah theih a si. A hlan deuh zongah Tamu khuachung sang cheukhat ah Pyusawṭhi nih ngunkhuai an rak kholh i thonghnih 22 hnu in mifir le damiah bantukin ngunkhuai an kholh cang tiah tualchung mi hna nih an chim. Sac nih Myanmar ram luhnak nawl an onhmi EV electric motor pakhat cu Yangon ramṭhen North Dagon Thariwan sang Takhin Bahsing lam ah nizan September ni 5 zan suimilam 11 luan hrawng battery an rawn lio ah a kaang tiah theih a si. Electric motor cu Tuluk ram in Myanmar ram ah a lutmi a si. A kaangmi motor cu Yangon ramṭhen Dagon peng meithat phu nih an phalh. 2023 January in September tiang Myanmar ram chungah minung citmi EV electric motor 916 le thilphor motor ngan pahnih cu sac nih register tuahnak nawl an on i EV motor hi pakhat ah chiat sing 900 in sing 2000 leng tiang a phan. Myanmar ram chungah 2023 September thla tiangah EV motor phun 30, 65 cu register an tuah cang tiah sac nih an langhter. Sagaing ramṭhen Pale khuapi ah sac ralkap tam ngai cu nizan October ni 5 zanlei ah rallam an sial i tualchung mi a thong in ral an hrial tiah Pale Strike Committee sinin theih a si. September sac ralkap 200 leng cu motor pasarih in rallam an sial i Pale in Gangaw lam cung um Ngyongyang kung, Miah kung, Kukhu kung, le Pakan, Nuaiseuh, Hnawkan le Kanci khuami a thong in ral an hrial tiah Ṭachi News Agency nih a ṭial. Sac ralkap pawl cu Yinmapin peng Lengauh khua an motor he an riak i nihin October ni 6 zinglei ah Pale peng Letrawngci khuami hna thilri vialte zong an lakpiak dih hna tiah theih a si. Pale peng Letrawngci khua cu nihin ah an lut i khuami facang, chiti tel in an ngeihmi thilri an lakpiak dih hna lengah an hmuhmi khuami hna zong an tlaih hna i an hrem hna tiah Pale Strike Committee hruaitu Tu Wai Aung nih a chim. Mandalay ramṭhen Mettaya peng Tungsepe khua ah Umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu drone in bomb in kan thlak hnawh hna i sac ralkap pakul hrawng an thi tiah Suebu pengkomh Battalion 15 Eagle Guerrilla Force in Bu Cheu Yu nih a chim. October ninga zinglei ah Mataya peng Tungsepe khua ah sac ralkap pawl cu a bubu in an um lio ah PDF nih drone in bomb lung hnih an thlak hnawh hna. A voihnihnak thlak hnawh an timh ṭhan hna lio ah ralkap nih drone cu meithal in an kah i a rawk tiah PDF lei nih an chim. Cu hnu ah PDF pawl cu khuachung ah lut in sac ralkap he minute 45 chung hrawng an i kap. Sac ralkap pakul an thih pinah 11 hliamhma an pu i hliamhma pumi hna cu motor pahnih in Mandalay ah an kalpi hna tiah Khatit Media nih a ṭial. Cu kahdohnak ah cun Suebo Battalion 15 Eagle Guerrilla Force, Ceuhse pengkomh drone phu, Ceuhse Nagani Battalion 1, Lightning Drone Force, Kawngkin Revolution, Patingci Pakapha hna i bawm in an kah hna. Ṭangṭi phu lei in drone ngan pakhat an sung ve tiah theih a si. Sac ralkap nih umhmun an khuarnak Tungsepe khua ah tlanglam le tilam in thazaang an chap tiah theih a si. Thailand ram khualipi Bangkok khualai Siam Paragon kahdohnak ah a thimi Myanmar rammi nu caah tangka kan liam lai tiah Thai cozah Ministry of Tourism nih October ninga ah an thanh. Cu pinah Thai biaceih zung Sekolphat Gates Demroksak zong nih baht sing hnih kan pek ve lai tiah an thanh. October ni thum zanlei ah Bangkok khualai Siam Paragon ah kum 14 tluk meithal tlaitu nih meithal thlah ruangah Tuluk nu pakhat le Myanmar rammi nu pakhat nunnak a rak liam. Myanmar rammi nu hi Mon ramkulh Tachung khuami kum 31 tluk mu min a si i Thailand ram a umnak kum hra hrawng a si cang tiah RFA nih a ṭial. Kahdohnak a chuahnak hmun cu Bangkok khuapi um Myanmar Embassy zung in Tan Chue le officer cheukhat nih an va zoh. Cu pinah a thimi caah tangka peknak kongkau zong Thai cozah he tonnak kan ngei tiah Sihni Aung Mute Tan nih a chim. Mu Min hi Thai, Tuluk le English holh a thiammi a si i mi tluangtlam ngai a si lengah a rianṭuan man thlahlawh zong a ṭha ngai. Thlakhat ah baht thong hra hrawng hi a chungkhar a kuat tawn hna tiah a rianṭuannak ngeitu nih a chimmi cu The Straits Times nih a langhter. India ram nichuah chaklei Sikkim ramkulh ah ruah a sur i ti a lenh ruangah minung 14 nunnak a liam i 100 leng an tlau. Sikkim ramkulh Loner Loner pengkomh ti a lenh ruangah minung thong 22 leng kan ṭhialkam hna tiah nawlngeitu hna nih an chim. Sikkim ramkulh cu milu sing ruk le thong 50 hrawng an umnak a si. Nepal, Bhutan le Tuluk ram nih an kulhmi tlangpar um ramkulh pakhat a si. Khualtlawngmi nih an tlawn duh ngainak hmun a si i atutan tilenh ruangah hin khualtlawngmi thong sarih hrawng an taap tiah theih a si. Tilian ruangah har a tongmi hna bawmchan dingin a kalmi India ralkap hna zong minchimhnak ah a tlaumi an um. An dihlak ralkap 22 an tlau i mi bawmchantu phu nih a tlaumi India ralkap hna cu an kawl cuahmah hna. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.